The 75th session of the United Nations General Assembly, His Excellency Presiden Joko Widodo. Yang Mulia Presiden Majelis Umum PBB, Yang Mulia Sekretaris Jenderal PBB, Yang Mulia para pemimpin negara-negara anggota PBB, tahun ini genap 75 tahun usia PBB. 75 tahun yang lalu PBB dibentuk agar perang besar, Perang Dunia Kedua tidak terulang kembali. 75 tahun yang lalu PBB dibentuk agar dunia bisa lebih damai, stabil dan sejahtera. Karena perang tidak akan menguntungkan siapapun. Tidak ada artinya sebuah kemenangan dirayakan di tengah kehancuran. Tidak ada artinya menjadi kekuatan ekonomi terbesar di tengah dunia yang tenggelam. Pimpinan sidang yang terhormat, di usia PBB yang ke-75 ini, kita patut bertanya, apakah dunia yang kita impikan tersebut sudah tercapai? Saya kira jawaban kita sama, belum. Konflik masih terjadi di berbagai belahan dunia. Kemiskinan dan bahkan kelaparan masih terus dirasakan. Prinsip-prinsip piagam PBB dan hukum internasional kerap tidak diindahkan, termasuk penghormatan terhadap kedaulatan dan integritas wilayah. Kita semua prihatin melihat situasi ini. Keprihatinan kita menjadi semakin besar di saat pandemi COVID-19 ini. Di saat seharusnya kita semua bersatu padu, bekerja sama melawan pandemi, yang justru kita lihat adalah masih terjadinya perpecahan dan rivalitas yang semakin menajam. Padahal kita seharusnya bersatu padu, selalu menggunakan pendekatan win-win pada hubungan antar negara yang saling menguntungkan. Kita tahu dampak pandemi ini sangat luar biasa, baik dari sisi kesehatan maupun sosial ekonomi. Kita juga paham virus ini tidak mengenal batas negara. No one is safe until everyone is. Jika perpecahan dan rivalitas terus terjadi, maka saya khawatir pijakan bagi stabilitas dan perdamaian yang lestari akan goyah atau bahkan akan sirna. Dunia yang damai, stabil dan sejahtera semakin sulit diwujudkan. Yang Mulia, tahun ini Indonesia juga merayakan kemerdekaan yang ke-75 tahun. Dan sudah menjadi tekad kami, Indonesia terus berkontribusi bagi perdamaian dunia sesuai amanah konstitusi. Indonesia akan terus memainkan peran sebagai bridge builder, sebagai bagian dari solusi. Secara konsisten, komitmen ini terus dijalankan Indonesia, termasuk saat Indonesia duduk sebagai anggota Dewan Keamanan PBB. Spirit kerjasama akan selalu dikedepankan Indonesia, spirit yang menguntungkan semua pihak tanpa meninggalkan satu negara pun. No one, no country should be left behind. Persamaan derajat inilah yang ditekankan oleh Bapak Bangsa Indonesia, Soekarno, Bung Karno, saat konferensi Asia Afrika di Bandung tahun 1955 yang menghasilkan Dasar-Sila Bandung. Hingga kini prinsip Dasar-Sila Bandung masih sangat relevan, termasuk penyelesaian perselisihan secara damai, pemajuan kerjasama, dan penghormatan terhadap hukum internasional. Palestina adalah satu-satunya negara yang hadir di konferensi Bandung, yang sampai sekarang belum menikmati kemerdekaannya. Indonesia terus konsisten memberikan dukungan bagi Palestina untuk mendapatkan hak-haknya. Di kawasan kami sendiri,
bersama negara-negara ASEAN lainnya, Indonesia terus menjaga Asia Tenggara sebagai kawasan yang damai, stabil, dan sejahtera. Pada hari jadinya yang ke-53, 8 Agustus 2020 yang lalu, ASEAN kembali menegaskan komitmennya untuk terus menjaga perdamaian dan stabilitas kawasan. Spirit kerjasama dan perdamaian inilah yang kemudian didorong Indonesia ke kawasan yang lebih luas, kawasan Indo-Pasifik melalui ASEAN Outlook on the Indo-Pacific. Yang mulia, melihat situasi dunia saat ini, izinkan saya menyampaikan beberapa pemikiran. Yang pertama, PBB harus senantiasa berbenah diri, melakukan reformasi, revitalisasi, dan efisiensi. PBB harus dapat membuktikan bahwa multilateralism delivers, termasuk pada saat terjadinya krisis. PBB harus lebih responsif dan efektif dalam menyelesaikan berbagai tantangan global. Dan kita semua memiliki tanggung jawab untuk terus memperkuat PBB agar PBB tetap relevan dan semakin kontributif sejalan dengan tantangan zaman. PBB bukanlah sekedar sebuah gedung di kota New York, tapi sebuah cita-cita dan komitmen bersama seluruh bangsa untuk mencapai perdamaian dunia dan kesejahteraan bagi generasi penerus. Indonesia memiliki keyakinan yang tidak tergoyahkan terhadap PBB dan multilateralisme. Multilateralisme adalah satu-satunya jalan yang dapat memberikan kesetaraan. Kedua, kolektif global leadership harus diperkuat. Kita paham bahwa dalam hubungan antar negara, dalam hubungan internasional, setiap negara selalu memperjuangkan kepentingan nasionalnya. Namun, jangan lupa, kita semua memiliki tanggung jawab untuk kontribusi menjadi bagian dari solusi bagi perdamaian, stabilitas, dan kesejahteraan dunia. Disinilah dituntut peran PBB untuk memperkokoh kolektif global leadership. Dunia membutuhkan spirit kolaborasi dan kepemimpinan global yang lebih kuat untuk mewujudkan dunia yang lebih baik. Ketiga, kerjasama dalam penanganan COVID-19 harus kita perkuat, baik dari sisi kesehatan maupun dampak sosial ekonominya. Vaksin akan menjadi game changer dalam perang melawan pandemi. Kita harus bekerja sama untuk memastikan bahwa semua negara mendapatkan akses setara terhadap vaksin yang aman dan dengan harga terjangkau. Untuk jangka panjang, tata kelola ketahanan kesehatan dunia harus lebih diperkuat. Ketahanan kesehatan dunia yang berbasis pada ketahanan kesehatan nasional akan menjadi penentu masa depan dunia. Dari sisi ekonomi, reaktivasi kegiatan ekonomi secara bertahap harus mulai dilakukan dengan melakukan koreksi terhadap kelemahan-kelemahan global supply chain yang ada saat ini. Aktivasi ekonomi harus memprioritaskan kesehatan warga dunia. Dunia yang sehat, dunia yang produktif harus menjadi prioritas kita. Semua itu dapat tercapai jika semua bekerja sama, dan bekerja sama. Mari kita memperkuat komitmen dan konsisten menjalankan komitmen untuk selalu bekerja sama. Demikian, terima kasih.
His Excellency, the President of the General Assembly of the United Nations, the Honorable Secretary General of the United Nations, the Honorable Countries of the United Nations. This year marks the 75th anniversary of the United Nations. 75 years ago, the United Nations was formed so that the Great War of the Second World War would not be repeated. 75 years ago, the United Nations was formed so that the world could be more peaceful, stable, and prosperous. Because war won't benefit anyone, it is meaningless to celebrate a victory in the mindset of destruction. It is meaningless to be the greatest economic power in a sinking world. Honorable Chairperson of the Council at the 75th anniversary of the United Nations, we should ask whether the world we dream of has been achieved. I think our answer is the same, not yet. Conflicts still occur in various parts of the world. Poverty and even hunger are still felt. The principles of the UN Charter and international law are often ignored, including respect for sovereignty and territorial integrity. We are all concerned about these situations. Our concern is getting bigger during the pandemic of COVID-19, when we should all unite to work together against the pandemic. What actually see is that definition and rivals are still getting sharper. Even though we should be united and always use a win-win approach to mutually beneficial. Even though we should be united and always use a win-win approach to mutually beneficial relation between countries, we know that the impact of this pandemic is extraordinary, both of the health and socio-economic perspective. We also understand that this virus knows no national borders, no one ship until everyone. If division and rivals continue to occur, then I fear that the foundation for sustainable stability and peace will be shaken or even lost. A peaceful but prosperous world is increasingly difficult to realize. Your Honor, this year Indonesia also celebrates the 75th anniversary of independence, and it has become our determination that Indonesia will continue to contribute to world peace in accordance with the mandates of the Constitution. Indonesia will continue to play the role of bridge builder as a part of the solutions. This commitment is consistently carried out by Indonesia, including when Indonesia sat as a member of the UN Security Council. The spirit of cooperation will always be priorities that benefits all parties without leaving a single country. No country should be left behind. This equality was emphasized by the father of the Indonesian nation, Soekarno Bung Karno, during the Asian African Conference in Bandung in 1955, which resulted in the Bandung Tenets. Until now, the principles of the Bandung Principles are still very relevant, including the peaceful settlement of disputes, the advancement of corporations, and respect for international law. Palestine was the only country present at the Bandung Conference which until now has not enjoyed its independence. Indonesia continues to consistently provide support for Palestine to get its rights. In our own regions, together with other ASEAN countries, Indonesia continues to maintain Southeast Asia as a peaceful, stable, and prosperous region. On its 53rd anniversary, on August 8, 2012, ASEAN reaffirmed its commitment to continue to maintain regional peace
and stability. The spirit of the cooperation and peace was then pushed by Indonesia to the wider regions, the Indo-Pacific regions, through the ASEAN outlook on the Indo-Pacific. Your Honor, seeing the current world situations, let me convey some thoughts first. The United Nations must always improve itself to carry out revitalizations and efficiency reforms. The United Nations must be able to prove the multilateralism delivers, including Texas during a crisis, and must be more responsive and effective in solving various global challenges, and we all have a responsibility to continue to strengthen the United Nations so that the United Nations remains relevant and more contribute in line with the challenge of the times. The United Nations is not just a building in New York City, but a shared goal and commitment of all nations to achieve world peace and prosperity. The United Nations is not just a building in New York City, but a shared goal and commitment of all nations to achieve world peace and prosperity for future generations. Indonesia has unwavering faith in the United Nations and multilateralism. Multilateralism is the only way that can provide equality for both. Collective global leadership must be strengthened. We understand that in international relations, every country always fights for its national interest. However, don't forget that we all have a responsibility to contribute to being part of the solution for the world peace, stability, and prosperity. This is where the role of the United Nations is deemed to strengthen collective global leadership. The world needs a stronger spirit of collaborations and global leadership to create a better world. Third, we must strengthen cooperation in handling COVID-19, both in terms of health and socio-economic impact. Vaccines will be a game changer in the fight against the pandemic. We must work together to ensure that all countries have equal access to safe and affordable vaccines. For the long term, governments, global health resilience must be further strengthened. World health security based on national health security will determine the world's future. From an economic point of view, the gradual reactivation of economic activities must begin by making corrections to the occurrence weakness of the global supply chains. Economic activation must prioritize the health of the world's citizens, a healthy product. Economic activations must prioritize the health of the world's citizens. A healthy, productive world must be our priority. All that can be active if all work together and work together. Let's strengthen the commitment and live in the commitment, always work together. So, thank you.